Dobro večer i dobrodošli na mom kanalu. Večeras ću vam pokazati kako na signalu, na nalogu da postavite PIN kod. Pa da počnem. Znači, uđete u signal aplikaciju, a zatim kliknete na nalog. Onda ovdje uđete na promijenite PIN. Znači, pisat će vam kreirajte PIN. PIN-ovi vam omogućavaju da vratite nalog i čuvaju vaše informacije i šifrovanim u signalu. Znači, minimalan broj cifara koje PIN mora da sadrži je 4, a vi možete ukucati i 6 ili 8, zavisi kako želite. Evo, ja ću u ovom slučaju ukucati 4. A zatim potvrdite na ovo sljedeće. A onda će vam pisati da potvrdite svoj PIN koji ste prethodno unijeli. A zatim kada ukucate i potvrdite, onda kliknete na ovo sljedeće. Evo vidite i sami PIN je kreiran, piše. Tako da sada smo napravili PIN i u ovom slučaju smo znači zaštitili nalog na signalu, a i zatim i kad budete potraživao signal aplikacije ova, kako bi da vratite vaš nalog, isto će vam potraživati ovaj PIN. Tako da kada ovo napravite, ste bezbjedni na ovoj aplikaciji. To bi bilo sve u ovom klipu. Zapratite me na ovom kanalu radi još videa koji će biti uskoro objavljeni. Pozdrav, do gledanja.